Tiang jenengan, Bu. Bes pongah, bes pongah. Bes pongah. Lah kati ngori bes pongah. Udah wae bos selem baju mangku salo nah. Pongah ini. Nyén gé dadi nyejek karpet. Ané kal mapendem dini. Sing itu kuda bang celepang cang. Yang tu icung lah kudanya sing baca. Begitu. Ngigal di Munggu bang kuda ci bang ngigal gitu. Iya. Iya dané. Kuda. Ih. Béh, né benak Bali jelék né. Itu saya ngomong. Saya ngomong, "Ini jadi nang." Sujenan, bakal pengijang nih lah. Tuh, beli sidam bin kena. Wah, goblok mental ya. Dekat di demo plak sidam mengasih. Nyeng, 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 nyeng. Ceng, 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 ceng. Ale, ale. Nama kenyang nak igis. Dok itu aja masalah aja liwasan tuh. Santai-santai jelema nih. Oh. Oke, thank you. So, dua, telu, pang telu. Ngiring Betara. Dija kira-kira ada karya bin bapak nih. Kéto nyén suéca Ida Betara di Buduk, nyén ngorang sing sakti gumi Buduké. Celekontong Mas, bulan pang telu ngiring. Sing ngiring pakayunan, ngiring Betara sekarang. Setungkara. Tongos panyegjeg niki. Iraga tanema ditu nya. Hebat niki bertepatan dengan KTT Asian Games lengkap nih. Karya di Buduk niki luar biasa. Presiden hadir di Labuan Bajo. Makanya sing nyidang tangkil ke Buduk karena memang membuka KTT ASEAN. Nah, ini mah anu iraga kendel nih. Wih. Pak, kangiang, Pak. Rame pisan. Rame, yén di pura suwung Nyepi. Aget nih. Nyak anyak onyo bareng-bareng pakedék pakenyung sareng-sareng nunas ica, sareng-sareng ngrastiti bakti dumadak dumadik yadnya iragané antar labda karya sidaning don. Né ané anggon kendel. Kéngkén ya sakti leluhuré pidan ngaé pura luar biasa né. Wih, inget tiang pidan 12 tahun lalu ngayah Nyalonarang niki lon. Mara dadi pregina, maan ngayah di Buduk. Wih, tenget guantu misi ngundang liak. Tapi liak berhalangan hadir guantu. Iraga berpikir jadiné jeg jujur né. Ada yang matakon san, Pak Sengap, ini ngundang sing mondres. Wih, gue né ngundang tuh di TV, apa aja gaé jemak, ka jemak, ka kéto. Pang majalan gén. Bondres ada ngupah tukang undang, tukang undang majalan. Balian koné nak ngupah, balian majalan. Bangké nak ngupah, bangké majalan. Iraga nak jeg per-perangin hidupé, apa aja tagih ya, ada. Mun sakeluargané, sing iraga dadi bangké, kurenané dadi bangké. Lain sayan kan kurenan dadi rangda kalau ring jumah. Moyong itu cang nebekin dah kéto, ah. Nah, hidupé amun tuan doén tuh. Makala mangkin titiang aturang ayah ring ajeng Ida Betara di tatkala wénten karya, ais, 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 tuh, tuh, tuh. Nah, nah, bang, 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 bang. Nu aki ini tuh. Cara mobil listrik tuh, ah. Benang udangnya, udangnya benang. Yang lurus, yang lurus. Ah, gitu marah ganteng. Ah, ya, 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 ya. Bes pongah, bes pongah. Bes pongah. Lah, kati ngorin bes pongah. Aduh, jeg jani, jeg pokoknya di TikTok gaul jani, margi, cén margi, cén margi, bos. Cén margi, bos. Nggih. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Tiang nyenandan, Bu. Bes pongah. Nyebeng ya malah kétoan. Pencapat dari jaguluké gitu ya. Wah, parah nih, parah. Aduh, tuh artinya nak alit-alité kenal artinya. Konyo ajak gembira. Makanya raga ada ngorang timpalé, ada ngorang konten, ada ngorang buduh. Nika nak masalah jumlah kan. Tiang biasa orang Sengap lemo buduh. Sajan iraga buduh di kedidian. Nak di Bangli orang buduh, sajan dah di Bangli buduh karena iraga ajak liu. Nah, nah, bang, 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 bang. Bang, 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 bang. Terus pongah. Ada nah di calon pregina ada malih. Saya ini ngigalnya. Ya, hobi kerauhan. Artinya bibit-bibitnya liu di buduk tuh, makanya ngorang gumi peradaban titiang uling di Tanggo Titi masih tekuling buduk. Peradaban seluruh Bali raga dini pernah menjadi pusat pemerintahan, pusat kekuasaan, dan pusat penyebaran bagaimana kehidupan beragama dan berbudaya juga mulai dari buduk. Makanya raga berbangga. Di seluruh Bali raga bersyukur. Nah, bang, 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 bang. Bin sida mau ke tengah. Bin sida mau ke tengah. Nyep kipas kalau bonang. Kiper top nih. Nyén bani ngiper nyidang ngasuang langsung. Ija ngoyong sing ngenah tetep. Milih-milih baju, bedawang ibu selem, baju mangku salo nah. Nah, ini. Iraga makesiab san, capatné di muka, pipit, gitu, tepuk. Kebiah, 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 kebiah. Kena kunang-kunang giginé ngenah. Yah, nang de sidem dek. Makasih, Pak De. Sehat, tetap jaga kehitaman kita. Bes pongah, bes pongah. Aduh, asal pemulih mai kendel bajuné, kendel, kendel, seken kendel, makanya raga nunas ica jak sareng-sareng. Niki wénten parhyangan Ida Betara gumunan iraga ni adup di adup dini ngudiang di Bali ngudiang hanya mabakti dan hanya ngrastiti sing gunané raga di Bali dadua. Nami lan ngwerdi, napi sané katami olih leluhuré dumun ngiring ngwerdiang malarapan antuk seni, budaya, adat, agama, lan pakraman sareng semeton sareng sami. Nah, iraga kéweh hidup di Bali, dong orang kéngkén, kéweh hidup di Bali, jadi bulé-bulé soléh-soléh. Sing lah bekel majaguran di Bali. Pang déportasiné mulih. Mun soléh-soléh to. Di Bali né gumi tenget, bro. Tenget sajan. Gejang bang orang gumi tenget. Pidan Idul Fitri juga né, barengan ajak Nyepi. Tenget. Pidan Saraswati, barengan ajak Nyepi. Tenget-tenget to. Bukan niki Galungan, barengan ajak hari Rabu. Tenget. Ada sidem selem mulu. Tenget masih. Biar nguntul. Kebiah-kebiah gini kena to. Tukang ngaba kipas di pura désa né. Yén sing ada né, itu nyén bani gini. Ada nggih? Sehat? Bersyukur kita hitam, Pak Dé. Tidak cepat kotor. Né pang maan raga ngigel, jujur ngaturang ayah tiang ajak nyama, pang ada ajak mekengan di jelakon tong pél-pél. Pél. Anda misi ke pang langsé, nak monto kan kena masih. Ah, gitu. Santai ké, santai ké. Durwat, durwat. Jam moné ké masih. Pak Dé, nah, digalang oyong pangenah. Pél, dadabang, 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 apang pademan ngaturang ayah. Mana rawuh to? Apalang nama lu jret, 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 jret gitu tuh. Bas pongah, bas pongah. Kesiap cang, Pak. Kadén jana kerauh aja. Ya, gitu. Iya, iya, iya. Melang ya? Bener, laku-laku. Melang sih. Laku-laku nah tuh. Silo, silo sekarang. Lipat. Mula gitu, mula ganas sih. Mula harus ganas, ci, pas munafik tadi, nah. Enggak ngene napi, padahal dalam bahasa aja gini, mulak sontok cara aja gitu, beci. Saya nggak fair, negak, negak. Mendidik orang tuh harus di depannya, jangan pernah kita itu. Cang ajak panak, taén sing cara cing negak, negak, gitu sing taén. Mencing kan? Cang halus jak panak. Maksud cie? Halus jak panak, Dé. Mending misal ke demo panak cing kan, cang cing orin. Dé, tuun, Dé. Mesti nya tuun? Alih pakin. Engkén. Dé, ulung nyanan, tuun nggih. Mesti, mesti nya tuun? Bin pakin. Engkén. Dé, tuun nggih. Sing mesti nya tuun? Samping kuping ni memunyi. Engkén. Bangsek. Tuh, tuh, udah tua munafik. Omong ci bagi pemuput ci kasar, sing. Sing kasar. Mungkin. Halus randep bengset tenan. Menyah panang ci. Langsung bapak. Gelut aja. Gelut. Ulian nyah dah. Di samping kuping cangé munyi. Enggak. Apa? Inan bangset. Ewah ya ciri-ciri kayaknya. Sing jeg kéto anak-anak né jani né perlu raga bani raga nengké, raga bani memberikan toladan. Maksudnya? Kadang kala raga dari dua ngorén ké bisa raga sing bisa ngelaksanin. Sekarang jadi dua-dua liu né kata, "Eh, Dek, jangan pegang HP terus, HP aja nanti rusak matamu." Nanangnya méméné terus mesti HP. Oh, lo di rumahnya gitu kok. Enggak. Aku nggak dikasih pegang HP sama bapak. Bapak terus pegang HP dari pagi sampai malam. Ya kan bapakmu servis HP gitu, ang aja mémé. Terus isi HP tuh. Mau gelem. Nén malu. Nyén gedé di nyejak karpet. Ané kal mapendem dini. Lah penyejak beténé kal kén kamu. Ini ini. Sing mulut niki kan dados jin karpet mulut ini. Ini khusus untuk ini nih, untuk penerima hadiah. Juara harapan ini juara satu ditu. Oke. Untuk juara. Hebat. Kan Indonesia apa mau balik bendera anu gane, oh. Telé ada tahu urus iki wak seni bola, seni iki urus. Bola Indonesia menang kan. Nah, pén bola menang iraga hitung hidup aé. Yang penting kan iraga nak bangga dengan Indonesia, Indonesia menang san. Di Indonesia kita sebagai orang Indonesia harus bangga. 3-1 skor Indonesia ngelawan Blahkiuh. Sidem wasitné. Sidem. Telepon hilang. Oh, pecalang né buak merolo. Menapa orang? Daki. Si bos munafik ya orang benar-benar buak-buak jadi dia mesti genep. Pecalang. Nah, kalau ci berbangga nanti ini. Pak kuda ci mengatur ngayah ini di budak jeneran ci ngatur ngayah. Pak kuda ci ngatur ngayah nih ke benar bawa tinggal lain. Tapi luar biasa ci tarang ci marepik mula kita sekana apal malu nih nak benyang alé gending baru. Sing gending di malam-malam ada, oh ya kan? Mari kita apresiasi walaupun dengan kebenyahan yang mereka miliki. Tapi bajunya tetap. Ih, putih, putih, bawah hitam seperti pegawai Indomaret kamu. Ih, jangan pernah menghina walaupun seperti itu bahwa mereka, iya. Bungut cia. Udah nak gitu. Penapus. Hebat, iya, mara berpikir, ngudiang ada désa ngalih ci ké mai. Sing lek atin ci, eh. Pang kuda ci bengayah di buduk bener ci mai ngitung, sing ci pes bener né. Cang taén sing ngitung kuda bang celepang cang. Ujang teu itung ya kudanya sing bang. Bener né diskon nah, bawa dari Lemek di Bandung. Eh, walago hidup benan bekel sing apa? Perlu ci ngelah baju, ini benan apa gak apa ci ngomong? Paling angkat ci ngomong mana madan kajang. Perlu ci ngelah mobil, mobil terakhir apa paling angkat lemu jawadah. Biliu cing lapel bener paling angkat pes bolong, pelajian masih di lemau. Iya kita ci dengudiang di pes pes bolong ya tunas bijak. Ih. Men apa ngomong pes bolong? Pes bolong mal ya dia asli. Masa? Pes bolong oh, sing maji jadi. Lu aku udah naik jauh kan. Pes bolong maji sih jadi. Masa sing maji? Bibi cang nganter bang daksina cuma si seketan bolong pes sama dupa. Apa cang ke pom bensin sing terima nih. Dah ada harganya ini, Pak. 5.000 ini gitu. Di pes bolong mahal nggak? Padahal seket pes bolongnya 5.000 dari ini. Tadi kita nih. Nolnya sama dupa. Pes bolong, lén dong, ini pes bolong nih asli. Ah, jadi pes bolong sing anggoné asli jadi. Jadi liu nang né anggoné né nak besing tetak-tetak jadi. Apa? Seng. Nyak maksud tuh, makanya jelema seng-sengan ada nih. Tadi kita nih. Men seng pes bolong. Nah, jadi kita jadi mana jadi penyiar. Cang, yen cang nganter bang cuma nak milin masih. Milin nggih. Cang yen cuma nganter bang nak yen pes bolong sarene gitu, mekeluin bu. Tadi mekeluin? Keluin bangun tuh bantah-bantah bang bantah. Maksudnya gini kan? Pes bolong tuh ngantep nyang 3 jam gitu, anggon mekerok seduri tuh. Eh, dia ci macam-macam pes bolong tuh adalah simbol akulturasi Cina dan ane madan Bali dah wajib. Iya, akulturasi Cina aja Bali itu pes bolong yang. Pes bolong itu simbol windu yang. Oh, windu. Angkala nak sajeroning angin dan madan daksina konyang sora windu ditu. Apa? Konyang sora bundar. Apa tuh? Ye nyu bundar. Serobong sandong bundar. Ada tingkih, ada gitu. Bulat, simbol bulat. Bulat. Pis kertas masih simbol bulat. Di orang ci bulat nih. Coba Banjar bang, pis kertas yang 1 juta bulat bersuara di situ. Ye. Oh. Tapi kan sing to poinnya bahwa pis bolong tuh nang kita akulturasi beda nak to ngon neng madan. Adi bisa tukar-tukar. Zaman jani nang konyang berubah ngap. Hangkal jani nak pis bolong bisa seng. Da ja ngomong pis bolong sing. Jani nang ngaé penek, ngaé tumpeng konyang, jani makatos-katosan. Cang berpikir kéngkén né kar ngajeng né. Konyang katos jani kemang nglampé bejana sumo. Ibu-ibu né wénten riki hati-hati nggih, da cara kurenan tiangé. Inggih. Jani ngaba canang karuan liuné. Pas ujan bales, mantel sing ngaba, nyang ngaba negak montor. Limané ané ngisi janu canang. Ning gas, ujan bales. Meli gas kurenané to. Negak montor, bojog. Bojog, bojog, eh. Kurenan cang negak montor. Ngisi. Ning ngisi, ning ngisi. Ning ngisi setang. Setang, ning mesti ngegas. Ambil ngegas. Ning canang, né ujan bales. Sing ngidang apa jangan? Meleren mesti ngidang, ujan bales jani nak. Konyang kemang rampé misi anu sumo, anyut bejani sumo ja iya cara kolor ijo jedang né. Wah, aku bungkul gadang mulih nyi kéngkén né. Yén dikaja kurenan ci liwat di muka omah cang sembah cang. Tadi sembah? Kadang cang nyi Roro Kidul sembah. Makanya yang perlu dihati-hatikan sekarang kéngkén. Yén jani konyang lantas masumo, mani nyén nawang jero mangku ka nyirat nak ditu nyemak kemang rampé. Kemang rampé jani dong sing tirta kadang. Apa perlu raga berpikir kenapa nak bidang nganggo kemang rampé, jana di tirta. Karena to unsur pandan, pandan jalan nyangluh. Yén jani bong misi sumo nyén kar ngané nunas tirta. Jumah cangé sing nganggo kemang rampé mangku nunas tirta koné désa ngutah. Aja bisa kedo. Mangku kan ngemil mako. Oh? Begitu memantra jadi ngene tirta ulung bo giginé. Giginé. Pas ulung kan barak tirtané. Mana gitu? Ke mangkuné. "Eh, ngap, ngap. Ida Betara mapica mirah ada lima." Oh, nya nunas keros, keros. Pinjam nama kayak nyinap. Ini masih dia malah pisan kene mangku dong. Kéngkén to? Kéngkén, Kak. Gigin Kak ijo ulung marah di tengah tirtané ngena. Ampura semeton sareng sami, mirah ada lima né gigin tiangé ulung. Iso ngutah. Makanya kita jadi ini perlu penting nih jak konyang. Apakah konyang harus kane mang ane penggalih jegég nih apa alih makna nih? Patuté makarda becik, napi beciké makarda patut. Karena yang jadi konyang, kerane madan sulap pangenah ya jegég mani ke rago kesehatan, rago berpikir, ke nunas tirta mani ao nyak tas ditulung. Ya aman untuk tubuh, mani pang sing betara, kat beli ulian nunas tirta, basangé sakit. Jumah ba ada kejadian. Tadi kita? Ugan suud Covid itu kan liu nak kita memasker. Inggih. Memasker, mau sanitizer. Oh. Jani aduh lu jumah cang gitu no. Inggih. Dadi apa dane magaé di puskesmas to apa? Puskesmas kada ci. Bangkas kada ci puskesmas. Puskesmas. Bukan disiplin ya. Oh. Asal pemulih kita asal masalaman jadi paling semprot-semprot gitu lah. Oh, sanitizer. Apa? Hand sanitizer. Ah, sanitizer semprot-semprot gitu. Bukan ini ke pura mau nasi itu, nasi itu ka mangku semprot-semprot, semprot-semprot. Nasi itu gros-gros, bah. Tadi, Pak? Keracunan. Ingat tuh. Sanitizer ini ngusuk ke awak nih. Makanya kita penting raga jadi meyaga. Iraga di Bali suba diajarkan. Diajarkan engkén cuci tangan. Cuci tangan. Bikin ke pura aja nih mau basah. Kanggon ke pembersihan tangan engkén asap dupa anggon. Asap dupa. Wajah ini raga secara langsung. Makanya ini penting raga ini ngeyatnya udah apa dasarnya? Apa? Agung ika karya yan tan tulus ika ngeyatnya apa dari kang mana? Tuh kadane kueh rimit tan tinolih. Artinya? Kueh rimit tan tinolih. Artinya? Liu nyen raga ngeyatnya banten liu mewah-mewah banten raga. Kalau yang sing tulus dasarnya sing luung, nying orang yatnya raga melah. Angkala jani itu penting tulus sih. Ngelah ya raga kadung ya gadang, kenduk kemang rampe bin bedik sing kengken, yang penting tulus, do ngalih begeh sesai, karena apa? Hal yang paling abadi itu adalah perubahan. Perubahan. Makanya cara jani kurenan saya cuma, kurenan saya cuma sing jadi sing nyak cara zaman pidan. Pak, EPM matiang, Pak. Pak. Sound system. Sound system matiang, EPM pasti cara dibuang. EPM-nya dibunuh. Matiang, Pak, matiang. Sudah dibunuh di AB. Cek, cek. Bin, Pak. Bo. Tuh baru, Pak. Cek, cek. Dek, dek, Pak. Cek, cek, cek. Cek. Nih, Pak. Duh, duh bareng uyut, Pak. Cek, cek, cek. Cek, iya, nih, Bang, Pak, menang. Cek, cek, cek. Pepek niki matiang. Kucité pesunut. Cek, cek. Ini si orang pesu, nah. Ya. Si Tonen pada si pesu, cang nungorta nih. Kenapa? Ini si orang pesu. Yang mana, Cang? Sing cang nu ngotang masalah yadnya nih. Nyén, anggen nih yadnya. Oke, ini meyadnya, meyadnya, dasar Bang Tulus. Beli Tulus meyadnya itu. Agung ikanang perkara yan tan tulus ikanang idep yata kirangan kueh rimit tan tinolih. Petobang ci. Samangkana. Samangkana Jawa. Nama sing nawang apa? Nyén sing nawang apa? Ci. Apa-apa tuh? Kena bojog. Sing nawang kena bojog. Nawang. Berarti sing nawang ya apa? Nawang macam apa? Mesti nawang. Apa? Pada bojog. Nawang. Berarti kan namanya apa? Oh, nawang ya. Ci nawang. Ing. Ci besi sing nawang. Engké jeneng banyak bojog ya? Hah? Banyak bojog engké jeneng. Serius? Tulis, tulis cang ini. Baru cang nawang apa? Mas. Ini cuma udah pesulap, aman di hati deh, ya. Ngigal di Munggu, pang kuda, ci pang ngigal gitu. Iya. Iya, mana? Buduk. Ih. Béh, né benak Bali jelék né. Dasa cang lah beneh, ada saya tepuk tangan, boleh cang besik surya kan? Ini sekaya, ai. Mani alih cang mana? Ya, ci mai. Ya. Pas alih aja masa sing. Ya. Daripada jumah ngoyong. Di Munggu lah. Buduk, buduk. Buduk. Béh, betawang, jadi buduk lé tuni, beli aja ngomong. Buduk. 16 setengah jam, banyak dia. Banjar apa nih, banjar apa? Banjar apa dulu? Ini dan banjar Kampial. Di sini orang apa? Apa dah lagi? Ada sih. Umur ini kadang ci padi makejang. Apa? Ada umur gunung, umur tegal. Oh, ada umur gitu. Umur kepuh. Umur kepuh. Ada umur diwang. Umur diwang, umur diwang sing cuma diwang umur. Anjir, oh, setawang. Makanya bang, bang yang ini kene iki yang ci pesu. Ngebles, ngebles kan? Ci, ada dak pesu makeledan? Ada. Enggak sih, Ci. Jumah pesu makeledan. Enggak. Takon kurenan pisan jadi makeledan, Pak. Bu pesu mah kita. Enggak, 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 ulang, ulang. Enggak, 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 enggak. Kurenan cang matakon. Enggak, enggak. Adi makeledan, Pak? Nak bu pesu mah gitu. Oh, sing mana kutak-kutik, kutak-kutik. Ah, kejap. Kutak-kutik, kutak-kutik, pesu nah gitu. Apa utang gini? Cicing, ya. Oh, cing lah cicing? Lah. Gemrong. Gemrong gitu nih. Pun nasi kan? Luglik. Mencing lah cicing. Sing. Apa? Oh ya, kuluk mana gemrong? Lek, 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 lek. Adi luglik dan kuluk berlekat gemrong. Lek. Oh, nasi kan luglik. Lek, sing. Oh, jitnya gemrong. Luglik. Adi konyang luglik. Kuris cang kuang. Kuluk apa mau kuris lima lengah? Kurang modern, Bang. Tidak mengganggu dia. Ganggu ingat. Biasanya kan gitu. Kita pas yang bawa, Pak. Dong orang gitu. Enggak. Bocang liwat mana gunanya. Enggak. Di cangkos dan ini. Ini di daerah apa dan celep ini nang Munggu. Di Bapak Cepaka tu. Bapak Cepaka tu bengang. Oh, Bapak Cepaka udah pecah. Jauh kita wah, jatuh orang. Bapak Cepaka. Jauh dari mi, ngambul. Udah kena cang orang nak cangor tu, tu ujang repot. Saya Bapak Cepaka, eh. Apa, apa nih? Geng kos cang ada bengang gitu, Bapak Cepaka itu cang kos, oh, cang kos sejak kurenan. Oh, benar, oke, oke. Begitu kan kurenan cang pas megaé. Oh. Megaé peteng tuh. Oh, oh. Megaé di restoran peteng nih, cang mulih peteng nih jam setengah 4 cang mulih. Sing peteng tuh semangat pada hari tuh. Setengah 4 tuh semangat. Nu peteng apa sing? Oh, oh, engkén kena. Gelap. Oh, gelap, gelap, gelap. Oh, bocah mulih gitu, nu peteng bumi, Bu. Oh. Eh, iya, iya. Kan, iya, terus. Ya, mana, mana? Sungkan api. Bapak, nih, sestu itu. Iya, iya. Jaga muput makan. Betas. Mau si nawang apa, Ci? Apa dah macam? Ih, niki. Eh, itu saya ngomong. Ada saya ngomong, itu jadi nang. Coba gitu. Oke, jeroan. Kira, kira. Senyumnya manis sih, senyum. Nah. Sujenan aling sih. Sujenan, pangkal pengijang nih lah. Benar kali sih, hidup baci umur mone. Kan baci nak lingsir, lurus, lurus, lingsir. Ijan, ijan, margi. Nih, ijan, margi, nih. Terus, terus. Kak Man. Kak Man sih. Apa sih kok ngaji tuh? Kok ngaji? Wah, jangan. Karena jangan hormat. Gung Ipa, Gung Ipa. Gung Ipa. Ipa wah. Dia kayak wah, baju pelajin, baju di lemong. Jangan. Eh, pang kuda, ci bang igal, ci pragat kene, ke gen ci besu. Ajan dong, igal. Ni mau penabuh pelatihan khusus, ci kene malam baru. Pang sing walek, ci bir penabuh pelatihan uling 2 bulan. Jeng, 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 jeng. Pokoknya kene, nek. Wih, bagus kene, Bang, aja dua. Makasih, dah, belum bangsat. Hah? Eh, tinggalan, Panji. Tinggalan, eh. Ih, ora tuh beli sidam ben ngenah. Ya, orang sidam kali ngenah gitu. Beli je, jelas. Tolong aman kali kamu, eh. Nih, suud ya beli dari Pecalang ya beli. Suud ya. Mondok berak dari Pecalang, minyak pada nak kerauh. Macam-macam. Apa tuh dari Pecalang mani ada kerauh aron gedean mencang. Wah, goblok mental ya. Dekat di demo plak, sidam mengasih. Yén iya sideman sing semutan. Adi sideman sing semutan kan? Wih, sideman kan sing semutan ya. Macam-macam. Sidem tuh semut bojog. Ada. Sing mesti semut bojog semut. Adin sopir liwat. Wéh, kena. Wéh. Rengwah sing ci. Oh, cuek saja nih. Hei, kalau manci lambati di monik. Panjak Ida damuh Ida Betara. Pang kuda pangiring sugra di tiang Ratu Sunan. Sadarkan masyarakat iki pang terus ngupah tiang. Pinunas. Ini dah pinunas lagu apa dah ditunas? Sing itu carane. Engken. Sering-sering nak Ida tedun. Sering-sering. Bahasa Indonesia. Sering-sering apa? Men bahasa halusnya apa? Hah? Bahasa halus apa ya? Sai-sai ya. Oh, setiap hari. Ya, halusin. Apa, Bin? Every day. Oh. Nah, Bin. Apa ya, Le, Bapak? Terima kasih, Pak Ganjar Pranowo. Wah, tapi kira tapi. Hah? Kali beli sidem nih, kan? Ya, ini perjuru, eh. Kalau perjuru udah tahu. Jero mangku ampun ngangge masker. Tiang takut jero mangku ijo tapi beduka sing tawang. Nyena nyebeng sing tawang. 00. Sadarkan masyarakat. Pang sai ngupah dia. Kayangné dajané paling ngigel. Tapi nunas kan. Kayangné dajané, Pel. Dija. Sok yoga. Tahu dia. Ya, kucit dia ke puspungsen. Eh, cek rendah, cicang, cang, cing. Cek kucit ke puspungsen di bahasa. Masa sangi, kayak gitu. Kan kita di pas kucit pas ke puspungsen, itu ya, cang, igal kan itu. Cepet, kan itu perlu pes, cicang, oh. Cang milu masih. Nah, mbejat lu tadi. Titi aja nggak masa kucit ke puspungsen, ulang tahun kucit cang ngigel. Jelek kena bodoh. Oh, nih baru Pak Ganjar nih. Eh, ngigel aja. Ngigel, coba ya. Ngurus, benar ngurus Pak Ganjar, pada jadi ngigel. Nah, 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 nah. Man, coba. Oh. Nah, nah, nah. Bo, coba. Bo. Coba. Bo. Oke, nah. Ngigel. Nah. Kenyang, iya, kenyang. Umur timpal benar. Ngigel. Ngigel. Nah, coba. Bo. Nah, coba. Bo. Nah. Ngigel, eh? Nah, cerewet sih. Nah. Yo sih, yo boleh ditimpal dikit. Situ lah, jangan kan, Bian. Kamu nanya. Saya nanya, saya nanya. Iya. Sokir ada nanya. Udah nanya, nanya orang dia. Terus pongah? Eh, pongah Suari. Apa tuh kata? Apa Suari? Nama. Suari. Pongah Suari. Ada nih. Hei, enggak lah, boy. Nah, nah, terus jangan ke lupa kita dua. Udah, udah, jangan, jangan, coba. Mana jalan kau jat lu, ni lupa, coba. Coba, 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 jangan, udah ngomong, ngomong. Ini nih, enggak. Jangan, udah, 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 udah. Oh ya, malu. Om matakon ya, nyén pemimpin kalian. Oh, né I Blantat né. Tinggal. Nah, nah, nah. Asal ngrepot bungut ci, buyut piye. Sengken, maju, maju, mari kita. Terus maju. Oke, oke. Generasi penerus, duduk. Bisa. Ya. Ya. Nah, kan beli sini nawang bungu. Jelasin, duduk. Iya. Yang ngigel aja, nah. Nah. Paling sing ngigel lo. Coba, Cicang. Mencoba. Yang coba, Cicang. Iya. Cang sing ngomong, yo, Pak. Yo, yo, ngigel, gamel yo. Eh. Yolas ini. Kalau nggak ada Bang Pejati, nggak Bang Malu. Awah, cing. Nak nongos sari, nyek nyokot paling malu. Semua mau nggak beli. Wah. Iya, kalau gede-gede kan, mau nggak malu. Secara. Hah? Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Kamu. Oh, nah. Banyak seliwah dong, seliwah. Sekengkel lanjut kan. Baru ke mana? Baru, baru. Siap. Baru, oh. Oh, ini kan dia, nih. Ngedap-dapang sokir. ring Widi. Melajah. Enak pada lumampah. Sadéréng, sadéréng, sadéréng. Ayu nunaning pariyat. Kenapa tuna saya gemah? Lumampah marikanan sétra Gandamayu. Pada sairing mah, sairing mah ka sétra, Mbak. Lah, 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 lo. Cincingan, cincin kamen nyainé lo, di suba didulan ngecak bareng ditu lo. Tungingan, tungingan cité lo, pang alo ngentut lo. Dija ada liak lagi ngentut. Mesti cincingan kamen mesti ngencek lo. Mana dadong-dadong lagi itu biasa. Kenapa dadong-dadongé sampai ngintingan kamen? Kenapa? Karena dadong-dadong sing macelana. Tapi mula dadong-dadong pidan ada sing macelana. Hei, bawa bes pongah. Nyén bes pongah, nyén. Iyo, iyo, nyén. Eh, nawang cokor dong, leh. Oh, léak. Cokor dong nih. Eh, ija Widi Widiana? Bayu KW to. Bén Widi Widiana, bén Bayu KW. Tanggal kéné rajin, rajin. Dawak, boy. Man. Iraga dini ngatur ngayah, cara satua mara monto, raga jeg nyecah, raga bang ngatur ayah. Rajin, raga pang nawang. Kayang di 11, bén bulan pitung dina, bén mai. Dija? Ini, Bang. Ngigel? Mana resik? Yang mai, resik, segala macam. Ke pasir nang le, resik mara man. Tadi ke pasir nih. Ke bakah to. Tasik. Tasik. Mun ini apa lagi bisa? Meresik. Apa to? Mebersih. Oh. Nyampat. Oh, nah, sengken. Nah, ini maksud Ji. Bismillah. Pas yang mau keramo dini. Mungkin aneh. Kemudian main ngeresik. Apakah mau harus mau keramo ngeresik? Mau ke pura mau keramo. Itu mekamen kucit. Kucit apa mekamen sih lemelengnya? Kucit butuhan kan igelang kamenin malu. Kamenin malu. Oh, kenapa kamenin kucit itu lagi? Kenapa? Karena kucit mesti butuhan. Makanya kamen pas kena. Apa nih? Butuhan nih. Ngerti sih kucit butuhan? Kenapa kan ada butuhannya kan? Makanya mekamen nih. Masih kengken, Bang. Udah nih, kau udah. Bot en pakpak gigi kéné. Bang, ada mu. Kucit butuhan, adané kucit butuhan, kucit muani. Kucit muani. Selem. Selang apa? Bulus. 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 Selang bulus, misi butuhan. Biar wani sing misi butuhan, sing kucit butuhan ada. Ané cenik tu kucit butuhan adané. Hah? Yén gedé, selem, sidem butuhan. Beli. Eh, di semong oyong. Dini beli oyong terus beli uyak. Iya. Coba beli di semong oyong lain beli ya. Ini apa ini? Ini, Pak, aku sidem. Aduh, terus kayak biang. Terus, tapi tidak masalah. Dia tetap semangat meskipun disebutkan sidem, karena itu sidem itu bagian daripada kelompok daripada semut-semutan. Sidem, semut mana? Semut mana? Sing ada hubung aja calonarang aja semut. Kenapa sidem? Dalam calonarang tidak ada semut? Kenapa? Karena engkén ya. Ané matakon ci, ané bingung cang. Maksudnya kéngkén maksud situ. Kenapa dalam calonarang tidak ada semut? Mula sing ada semut. Ya, karena satu calonarang sing tentang semut. Kenapa bisa semutan? Hah? Karena kenyel mabalik calonarang. Makanya bisa semutan. Orang yang menderita semutan disebut dengan kesemutan. Berarti semut itu masuk dalam pori-pori tubuh, makanya jadilah kesemutan. Hubungan jak calonarang apa? Sing dihubung calonarang buduh. Bang, berarti sa. Oh, nah. Memberikan petuah kepada alit-alit untuk menjadi lebih disiplin, bahwa mereka adalah generasi buduk yang luar biasa. Tepuk tangan untuk para bantat ini. Cuma ada nih kena sing dari pedang mau bantat. Eh, tat, tat, tat. Bes bonga. Ya, ketuaan generasi. Pidan ci ja mabalih para lawak-lawak legend. Jadi ci jadi mengigel kéné, yo mabalih, da nak raga komplain. Mereka juga menonton, mereka merekam, suatu saat mereka yang akan ngorang pesan setelah ci jak dua mati. Wah, berarti udah. Men cang jak dua mati, men ci engkén? Cang hidup. Cang udah kono. Bener nih, ci ada né mati. Masa ci? Karena di antara keluarga cang apa ada mewakili mati, keluarga ci né kondén ada. Itu bener. Iya, di né. Oh, bener deh ini gitu, bapan cang mati, bapan sokir bo mati, bapan ci kan kondén. Raga kan menyambung, Ngap. Kan dadi ci wakil jak dua. Kan sing perlu jak keluarga cang. Sing nyeneng cang. Gini, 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 nah, nah, wakil. Kayak ini, kayak nyemak PC, PC wakilnya dua. Jadi, mana cocok, nah, nomor berarti kok kayak itu, cang wakilan, enggak, cocok nih. Sing ke suargan, cang wakili malu, kan tapi ada transport itu. Ada uang transport untuk ke suargan. Enggak, enggak wakilan. Apa tuh? Uang transport untuk ke suargan. Oh, yang ke suargan, ci nyemak. Bakalan di gumi. Oh, gitu. Ah. Berarti sudah dua kilo. Tapi nak kayang totonan nyo di suargan tuh. Ah. Dolar boditu. Oh, nyo. Adi yo atraksi. Raga ngigel yo atraksi. Otot kering tuh. Nah, kan kemudian nak perlu ngalih suargan. Apa perlu ngalih suargan? Yang nak ngalih suargan, suargan tuh ada badan kita. Luwung doang. Ada suargan di sekala. Ada suargan di sekala. Ada suarga di sekala. Benar. Yén di kali dituané raga melaksana luwung, jani ditu di kali dituané maan tongos ané luwung koné. Idup da bas ruwet, idup ngap. Ngalih swarga kema, ngalih swarga kema, awak sing nepa apa? Di gumi iki itungan. Di gumi. Yén senu ci ngidang kedék, to swarga, senu ci ngeling, to adané neraka. Oh, ya ngeling neraka. Tau. Oh, ya nak ngeling neraka berarti. Tau, sebet deh ngadané ngeling. Oh, sebet deh ngadané ngeling. Oh, ya ada nak bahagia kanti ngeling, sebet tuh. Yi. Swarga neraka. Iya, kéngkén nak kedék aja ngeling. Iya, maksud siapa? Yo kedék, kéngkén. Ada nak bes kendel, coba jadi man, tiba-tiba man hadiah. Hadiah. Man hadiah, misalnya man mobil. Kan kendel yo. Kendel, ah. Tadi pesu ya, matane ben kendel. Ah. Tangis kebahagiaan. Tangis kebahagiaan. Ngelah ya cucu ben kendel pekane, ah, tadi pesu ya matane. Oh. Mana tangis kebahagiaan. Tangis kebahagiaan. Mana gitu? Hijau itu tangis kesedihan tuh. Nah. Makanya itu nang orang nang bahagia nang hidup bes ngomong ci bes jojo. Jadi ngobrol. Omongan swarga yén raga dalam sastra ya. Ya. Raga kéné blok-blok kéné kang wang mau bojo lagi. Bojo. Apa nu ngidang kedék berarti swarga. Jani ada ngidang kedék. Neraka. Jani man swarga. Meng kan? Jani dengan motor jani man swarga. Tau. Mun swarga wale mak itu. Ah. Nggih, nggih. Payu KW. Payu asli tuh. Ngalih swarga, di hidup ngidang ngalih swarga. Hah? Ah, mapan, ya nu ngidang aku menikmati kebahagiaan hidup, tuh madan. Tuh swarga. Tuh swarga. Swarga di sekala. Ah. Ni cara jani ada sesuunan sini. Kéngkén. Nak bekena kang ngalih swarga. Nah. Swarga di sekala kéngkén. Kéngkén. Pang ngidang ngisi gumi tuh swarga di sekala. Oh, gitu. Nis ni kéngkén. Kéngkén. Mani riwekas, mani mati, pang maan masih tongos ané luwung. Moksa né kali. Moksa. Né bakal jadi liu nak ngalih ke pepelajaan di ditu, ngalih kebisan di ditu, gumanti ngidang man swarga di sekala kelawan niskala. Cocok. Angkala jani lan. Tangkil jani pang sing ulian cai, ulian cang, kaset raga tangkil. Lalalan. Nah. Berjalan. Berjalan. Enak patelu mabal. Sairing, sairing, sairing. Ya, kancangan berjalan di tanah rerenang. Duh, suba sakit yang teked ini, Mas. Nah, tegakan, tegakan. Oh, inggih. Iraga nih. Iraga ada dini di jagat Windu Kumara. Oh, Bendu. Jagat Bendu ada nih. Nah, dini raga ada. Ah, inggih. Oh, Ratu sasuhunan titiang Sunda Upasunda. Durus, durus maungu. Niki titiang parekan maka tiga sampun nyantos minakadi kawéntenan Palungguh Ratu. Durus, durus.